มาลงเว้ยโอ้ยเจ็บลงเว้ยมึงอ่ะเอากลับไปหามึงเลยแล้วก็สกิดโอเคครับทุกคนจากพาร์ทที่แล้วเนาะเซบาสเตียนส่งจดหมายมาหาเรานะครับให้มาหาน้องสาวเขาเนาะโอเคไหนน้องสาวขอดูหน่อยเด้นี่คือต้องนั่งรออีกแล้วเหรอนายมาถึงแล้วใช่แล้วถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพื่อน Keeping an eye on things. วิวสวยดีนะฮะ Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that พวกแลน castle ด์ล็อก over มา there. ตั้งค่ายเต็มมาเลยนะครับเต็มเมืองนี้เลย My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them, possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If คื I'm อ to cure กอ her, บบินไม่สามารถ I ถือ need ไม้ to กายสิท understand ธิ์ได้ what นะครับ happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us, which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. เพราะหวังว่าพลังของเราจะช่วยน้องสาวของเขาได้เนาะได้เลยเพื่อนเราจะเอาเมนเบรกอัดหูเจอสิลูกเซบาสเตียนลูกฮัลโหลฮัลโหลFeldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. เข้าไปเลยไหนไหนวะน้องสาวฮะโย่ว่าไงน้องมีการแกล้งน้องนะนี่ลุงของเซบาสเตียนนะครับ What I think it is. We've been over this, boy. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Oh my Nothing God. can. The sooner you accept that reality, the better. ทำไมเขาถึงไม่พยายามรักษา There ลูกตัวเอง is ไม่รู้ no cure. When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. แล้วเกี่ยวอะไรกับมันเนี่ย I'm sorry. เอ้ายังไม่ทันได้เจอน้องเลย What I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. อ้าว Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. อ้าวโอเคลองเดินเข้าไปคุยกับทุกคนหน่อยสิ I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Revelio. ไม่เป็นไรน้องว่าแต่บ้านน้องมีของ Are หรือ you เปล่า all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. แต่ The หน้าเขา pain ดู from ซี this ดๆนะ curse comes in bouts. แต่มันเป็น and คำสาป often อะไรอ่ะ suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new fifth year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. น้องก็อยู่ I ซิลิ do ทลิน miss เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ Hogwarts, เนาะ but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. ไปพักไหมน้อง I wish you well. เหมือนกันเนอะไหนโซโลมอนฮัลโหล
ลุงทำไม That ดุ boy จัง will วะ fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? อยากช่วยน้องมันผิดยังไงวะ She's all ฮะ right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves any time soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. ไม่อย่างน้อยเราก็ควรจะหวังอะเนาะ With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children, especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. แต่อย่างน้อยเราควรมีหวังนะ I hope you remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's... Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? เป็น You ไง got บ้าง a เซบาสเตียน first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. หิวเนอะ I'll admit, I wasn't expecting him to be so angry. จริง He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. อะไรวะ ไหนดูซิ Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. โอ้หมู่บ้านนี้เขาฝึกการไอ้นี่ด้วยนะ ฝึกการไล่เวทด้วย All the นะครับ debris you'll see is from That's whatever's our going on fault, at that abandoned estate. They've been digging for something. พวกนั้นขุดหาอะไรสักอย่างนะครับพวกกอบบิน ขุดอะไรวะ Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. อ๋อก็เหมือน This กอบ way. บินเป็นคนสาบเลยนะครับกอบบินมันสาบยังไงวะ มันใช้ไม้กายสิทธิ์ไม่ได้งง How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Only good wizard is a dead wizard. Accio! ยิงอัดเข้าไปเลยเซบาสเตียนตายไอ้น้อง Fall out now. Lucky if I fit in one now. Expelliarmus! Accio! ตุ้มสโลยังไงวะสโลไม่เป็นเว้ยซัมมอน2เอเนมี่ Glacius! Confringo! Expelliarmus! โอ้ยแรงเว้ย Accio! Protego! Stupid! โอ้บายโอ้ยเจ็บ Stop avoiding me. Glacius! Confringo! เซบาสเตียนแทงให้หน่อยเอ้ยอีนี่ Expelliarmus! อีนี่สวยเซบาสเตียน You've made your last mistake. ตัวอะไรวะน่ะ เกาะมันโคตรแดงเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องปึ้ม I won't. Such Glacius! Expelliarmus! Confringo! โยนใส่หัวมึงไปเลยเออ Expelliarmus! Confringo! โยนขวานใส่หน้าอ้าวไม่โดน Glacius! เอ้า
กูไปหมุนใส่มันเฉยเลย Expelliarmus! ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยโอ้ยกูมึงจะไล่คาถาเนอะมึงต้องใจเย็นๆเนอะ You think you're so clever. มาดิ Protego! Stupid! Expelliarmus! Confringo! ตายหมด Little moon calf. หมดก็แย่ละทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเฮ้ยเซบาสเตียนเดี๋ยวเพิ่งยิงมันดี Expelliarmus! เฮ้ย That was meant for me. เฮ้ยสวยมากเฮ้ยตัว NPC แบบเซบาสเตียนอย่างงี้มัน I ยิง confess. ทำลายเกาะด้วยได้นะครับ I bargained for. I tried to warn you. จ้าอันนี้มันซ่อมได้เหรอทำไมมันขึ้นเป็นอย่างงี้โอ้วิงเกนวิลไหนดูซิ Those loyalists deserved what they got. Couldn't Hello. agree more. This is where it happened. มันเป็นกระสอบ We ทราย smelled ชนะ smoke กับ in บิ the น middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It sounds as if the loyalists attacked Anne without cause. I wouldn't put it past them, but I'm convinced that they were trying to hide something. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there เหมือน might ก็ be บิน something พ here ยายามจะแอบ that บางอย่าง could lead นะ me ครับ to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn อาจ what จะเป็น type of magic ว่ามัน harmed ขุด her, อะไรอยู่ปะ which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? แน่นอนไปดิ They seem to have set up camp here for a specific Revelio. reason. They have stations for everything. อันนี้คืออะไรวะ Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. แล้วอันนี้คืออะไรรูปปั้นตังค์1 บาทขอบคุณเนี่ยมันขุดอะไรอยู่ I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. เหมือนเป็นบ้านพักของอาจารย์มาก่อนนะครับ อาจจะเป็นหอคอยปะ The house itself. เหมือนกับที่เราเคยไปนะครับ เป็นที่เก็บเวทมนต์โบราณบางอย่าง Revelio. เซบาสเตียนบอกว่าเป็นบ้านนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ยรูปภาพ Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night Oh. that Anne was cursed? แล้วภาพวาดนี่คือแบบเละ But it looks to me as though this was intentional. ดูสิ This well looks familiar. โอ้เดี๋ยวนะ ถ้ามองขึ้นไปมันจะเป็นหน้าผาอย่างนั้น มันคือที่ที่โมอาน่าอยู่นะครับ Revelio. จริงด้วยมันคือที่ที่โมอาน่าอยู่ Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. ใช่แล้วมันคือบ้านโมอาน่าเนาะ Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora แต่แล้วโม Morganach. กันนะไม่ใช่โมอา She น่า was นะ one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch?
And you found a pensive in the library. I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Revelio. Look at this. ไหน Someone piled this here for a Oh. reason. Is it blocking something? ไป Only one way to find out. Revelio. เตียงโอ้มีทางลงชั้นใต้ดินเซบาสเตียนอะโลตามมาหน่อยไหมกลัวเฮ้ย Confringo. ไอ้ต้นไม้นี่มันก่อไฟนะครับ Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Revelio. เฮ้ยเซบาสเตียนระวัง Tells นะ me เว้ย they're after something bigger. โอ้นี่ไงจดหมาย Seems these journal entries are from Isadora's travels. จดหมายพวกนี้เกี่ยวกับการเดินทางของอิซาโดรานะครับ A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Confringo. ยิงไฟใส่ไม่ได้ตรงนั้นไอ้พวกเศษไม้นี่มัน Revelio มาจากไหนวะ Confringo. โอเค You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because Revelio. that happens to me too. ก็ว่าเราวาร์ปเข้าไปข้างในได้ปะแต่ว่าเซบาสเตียนจะไปกับเราได้ไหมเนี่ย I know it sounds strange, Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. but fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about อ๋อ this for now. คือในกระจกนี้มันทะลุไป Understood. อันเดอร์คลอฟได้นะ Well ก็ then, คือห้องที่ invisible secret Sebastian ancientกับ magic passageway. โอมินิ Here ส we come. ใช้เป็นห้องแห่งความลับนะครับ I'm tempted to hold my breath. ไหนลองวาร์ปไปดิแต่เซบาสเตียนจะไปได้ไหมเนี่ยอ่ะวาร์ปมาแล้วโอ้เซบาสเตียนมาได้ด้วยนะครับ Why would the door lead us here? Sebastian, look. โอ้มีประตูลับในห้องว่ะคืออะไรอ่ะอย่างนี้โอมินิสมาเห็นจะดีไหมเนี่ยWhy hide a triptych here? Seems as if something's missing. Revelio. A note. Let's have a look. Anything helpful in the note? ไม่น่า A rune symbol. เป็นอักษร I've รู seen นโบ similar ราณนะค symbols รับ used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? เป็นไป I ได้ can't be sure, of course, but I don't think เป็นไป so. ได้ว่าแอนถูก I didn't see any traces โด of น it สาป around ด้ your วย sister. เวทมนต์โบราณนะครับ ก็เลยแบบไม่ Very มีทาง well. รักษาได้เนาะ But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it.
True. แอนจะรอดไหม Perhaps เนี่ย this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? You did not? Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Cian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. เหมือนเซบาสเตียน I'll be in บอกว่า touch. มันจะมีห้องลับ Till ของ then. สลาซายสลิธีรินอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหากันเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปหาห้องแห่งความลับของเซบาสเตียนนะครับ เราต้องแก้แค้นให้น้องก่อนเนาะ You let Nora มึงแก้แค้นให้น้องเซบาสเตียนด้วยการลงกับพวกมึงนี่แหละไอ้คนนั้นตายไปใช่ไหมอ๋อยังล้มลงไปอีกรอบ I've seen you duel. Your strategies แล้ว won't มันพูด work ได้ on ยังไง me. เนี่ยอย่างเงี้ย Confringo! Go about stealing gossip. ไอ้ตัวนี้มันยังไม่ตายอีกเหรอไม่ก็โคตรถึกอะวันนี้ Accio! Glacius! Expelliarmus! บายแก้แค้นให้หมดอะเดี๋ยวผมจะล้างทั้งป้อมนี้เลยนะครับ Revelio! จริงๆความแค้นส่วนตัวนะ ไปบินเข้าไป แล้วก็ลงสักตรงนี้แล้วกันมีของไม่ว่า โอเคงั้นก็ลงตรงนี้แหละ Who is it? Not your best moment, I fear. โยนอัดหน้ามึงเนี่ย Little moon calf. Accio! Not โอ้ยแย่แล้วมันมีคนวาร์ปข้างหลังผม โยนอัดมันเข้าไปก่อน good at this, are you? Accio! อย่ามายุ่งกับกูนะเว้ย Expelliarmus! ตายตัวนึงโยนอัดหน้าเทแข็งก่อนเอาไอ้ตัวนั้นตายไปแล้ว Accio! มึงไม่ต้องมายิงกูเลยนะ It's the student from the town. บายส่วนมึงเนี่ยฟีดไปอีกรอบ เอาหมดแล้วเหรอ Pacificus totalis! ง่ายไปเปล่า Revelio! อย่างนี้มันง่ายไปเปล่า เล็ก2 ตัวนอกป้อมนะครับ แต่อย่างน้อยเดี๋ยวผมจะฟาร์มในนี้ก่อน ของพวกนี้นี่มันอร่อยเส้นเหลือเกิน ทำไมหมอกมันลงเยอะอย่างนี้เนี่ย เอ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับตรงนี้ เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงเวทมนต์มันรับมีดนะครับ นี่มีกล่อง โอ้แต่บนป้อม Troubles brewing ใหญ่ๆนั้น around ไม่ that มี with อะไรเลย friends. เดี๋ยวต้องไปดูในป้อม โอ้มันต้องมีของแน่ๆเลย มีอะไรหรือเปล่า โอเค แล้วตรงนั้นคืออะไรวะ มันอยู่ใต้กำแพงเพราะว่าต้องเปิด อันนี้จากข้างล่างนะครับ ซึ่งเปิดยังไงวะ ทางเข้าอาจจะ โอ้ นี่ไง อ้าว เข้าไม่ได้ อย่าบอกนะว่ามันยังไม่ถึงเวลาเข้าไปในนี้นะเดี๋ยวลองกินจากข้างหลังดูนะครับ น่าจะมีทางเข้าแหละผมว่า ไหนดูดิว่าตรงนี้มันเข้าได้ไหมเอ่ยประตูตรงนี้ก็เปิดเข้าไม่ได้งั้นเดี๋ยวต้องลองออกจากข้างนอกนะครับไอ้2 ตัวนั้นเดี๋ยวรอพี่ก่อน พี่จะไปหาน้องเอง Accio! มาลงเว้ย โอ้ยเจ็บแล้วเว้ย มึงอ่ะเอากลับไปหามึงเลย แล้วก็สกิด Pacificus totalis! Revelio! ไปตายหมดละทีนี้เราจะเข้าไปข้างในยังไงวะเฮ้ยกล่องนี้เปิดไม่ได้ไปยังไงเข้าไปยังไง
ผมจำได้ว่าอาจารย์ฟิกเขาเคยใช้อโลโฮโมล่าในการเปิดกรจากข้างในนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมทำได้ไหมเนี่ยผมลงไปในนี้อ๋อยังไงนี่ต้องลองดูนะอโลโฮโมล่าได้ไหม Accio. ไม่ได้ Revelio. ไม่ได้จริงด้วยนะอาจจะต้องมากับเควสนะครับอย่างนี้